Pa un aña kaba Departamento di Agrikultura, Kria i Peska ta tumando prekoushon pa e temporada di sekura. Pero e situashon ta krítiko. A dependé hopi riba e awa di planta di purifikashon na Parkietenbos, pero esaki no ta funshoná manera mester ta awor aki. Nos ta konosé ki e opshon di e kunukeronan tin awe. No obstante, temporada di horkan, yobida ta skars. E Departamento di Agrikultura, Kria i Peska a asta kalifiká e temporada komo krítiko. Pa algun tempu kaba Santa Rosa ta vigilá situashon klimatológiko. Nos tin eigenlijk 2 aña kaba ku nos contact meteo pa nos por haya eigenlijk e pattern, no? So nan tin sistema nan kaminda ku nan por hasi forecasting di kiko ta expect pa aña. Dus nan informá nos ku e forecasting ta bisa ku lo tin hopi problema vooral pa área di Karibe ku skarsidat di awaseru. Pa e motibu ei tambe ku nos a hasi echt, dus desde 2 aña pasá nos a enfoká hopi riba e posnan komo precaution pa ora ku e momento ku a yega. Kunukeronan ta dependé riba awa di dam i posnan di awa dushi, entre otro. Otro opshon riba temporada di sekura pa por haña awa pa agrikultura ta awa di planta di purifikashon na Prikibos. No ta usa awa aki sin promé verifiká kon limpi e ta. Pa motibu ku nos a hasi sierto test kaba kuné pa wak na promé lugá kon e awa ta bai ku e matanan. Di dos, kon e kunukeronan ta aseptá e awa, dus esei tambe nos ta duna hopi informashon pasobra ku e ta un awa ku sigur tin hopi vitamina pa e matanan, pero tin sierto produkshon ku bo no por usa, manera bladgroente, bo sa lechuga ku asina e ta un awa ku ya, e tin su chèns pa tin sierto bakterianan den dje. I aparte di esei, dus lokual ku nos a hasi tambe, nos a kuminsá na momento ku awa stòp yobe, nos a kuminsá e ora pa monitor e diferente damnan, dus nos a hasi trabounan di limpiesa. Hecho ta ku Santa Rosa a dependé riba e awa ku ta bini di e planta di purifikashon na Parkietenbos, ku pa motibunan tékniko ku ainda no ta bon definí, no por suministrá awa prosesá. Pero e fastioso awor aki ku nos ta haña nos aden ta ku e sistema di Parkietenbos mes, ban bisa e sistema riba su mes di e proseso, tin sierto ekipo ku pa motibu ku nan ta bieu, a kuminsá haña difikultat. I nan no ta ekiponan ku bo ta haña, ban bisa, den regio mes, nan ta ekiponan ku bo tin ku òrder for Europa òf Merka. Anto esei a hasi awor aki ku nos no por entregá eigenlijk e awa ei tampoko, pasobra nos ta dependé ariba DESPA, ku ta Salubridat Públiko, ku pa nos tambe ta un, ban bisa, un partner hopi importante, pa nos ta sigur ku e awa ku nos entregá ta un awa ku ta safe sufisiente pa por usa pa irigashon di matanan di berdura i fruta. Kunukeronan no a tarda pa rekonosé kualidatnan bentahoso den e awa di e planta di purifikashon na Parkietenbos. Un líkido sin koló, sin holó i ku ta pasa den e proseso ultravioleta pa desinfekshon. Den, ban bisa, den pasado, si nos por kòrda nos grandinan, e tabata normal ku hopi biaha nan ta usa awa di pos pa muha mata. Di otro banda, hopi biaha mi ta hasi pregunta aki na nan, no? Lokual ku ta bin djafó, for di Zuid-Amerika, for di Merka, nos no tin e garantia pa sa ku ki tipo di awa nan ta muh'é. Dus den e kaso aki, at least bo sa ku e ta un awa ku ta wòrdu kontrolá. Nos ta duna eigenlijk indikashonnan tambe kon pa us'é. Un di e sistemanan ku nos ta rekomendá semper ta usa un, ban bisa, usa un drip system. Un feedback ku nos a haña ku ta hopi positief den e awa aki, ku e kunukeronan a gusta, ta ku ora ku nos entregá awa di dam, hopi biaha e tin piedra, e tin santu den dje. Anto esaki ta block e drip system, mientras ku e awa aki di, ban bisa, di e prosesá di Parkietenbos, ta un awa kompletamente limpi. E ta un awa ku eigenlijk si bo no sa ku e ta un awa prosesá, e ta un awa ku ta parse awa meskos di web, pasobra e ta limpi i no tin ningun holó. Dus den e kaso ei ku nos por a wak ku bisa nan a asept'é hopi lihé, pasobra ora ku nan a kuminsá wak tambe e resultadonan den e matanan mes, nan tabata hopi kontentu ku esei i algu ku a spaar nan hopi plaka ta ku nan no mester a kumpra e, ban bisa, e bijvoeding pa pone den e awa. E situashon di planta di purifikashon tin Santa Rosa man mará pa loke ta suministro di awa for di e sistema aki. Pero Santa Rosa ta manehá tambe e sistema di pos di awa dushi. Despues di un sondeo di mas ku 500 pos, Esaki ta e resultado. Pero nos a logra haña sí 5 pos, 2 aña pasá, vários aña ainda tin awa, nos a kontrolá awa, awa ta bon, pero bo ta wak sí, no, e tendensia di un bes tin sekura, hopi biaha damnan, ta lokual ta mantené un pos bibu tambe, i nos a wak duidelijk na sierto damnan, ora ku nan a seka, e posnan ku tabata tin den serkania, tur a bira seku tambe. Giovanni Müller, Notisia Nochi. E kunukeronan no ta den un situashon prèt awor aki. Santa Rosa ta studiando fórmulanan pa yuda den e situashon aki. Nos ta konta bo di esfuersonan aki mas den siman.